फिर बदल के रख दो नजारा। फिर छेड़ दलेरी जंगों को, फिर बदल के रख दो नजारा। मगलूब हो दुश्मन अल्लाह के, इस्लाम का गूंजे नकारा। फिर छेड़ दलेरी जंगों को, फिर बदल के रख दो नजारा। मगलूब हो दुश्मन अल्लाह के, इस्लाम का गूंजे नकारा। फिर छेड़ दलेरी जंगों को। जंगर बाप की मस्ती में तुम होश क्यों अपने को बैठे। मंजिल को तुमने बुला डाला और रस्तों में गुम हो बैठे। फिर छेड़ तलेबी जंगों को, फिर बदल के रख दो नजारा। मगलूब हो दुश्मन अल्लाह के, इस्लाम का गूंजे नकारा। फिर छेड़ तलेबी जंगों को, ताबूत को देरो जबर कर दो, दुनिया पे दोबारा छा जाओ। फिर छेड़ तलेबी जंगों को, फिर अपना परचम लहराओ। फिर छेड़ तलेबी जंगों को, फिर बदल के रख दो नजारा। दुनिया करेरी बेदीमा ege nanalaya gurnam koy tande dunia bibi adama kumme balade yonti ilanim sayataki jango aduniya mi koy mi dodi bandal Kareli koy beidi ma ege nanalaya bibi adama kumme Not many people remember, but this is what Somalia looked like in 1992. Warlords had waged a bloody civil war over control of Somalia for years. Their weapon? Hunger. The warlords seized international food shipments at the seaports. 100,000 civilians had already died of starvation. $20,000 U.S. Marines shipped off to Africa to feed the hungry. It worked. The famine ended. But the most powerful Somali warlord, Mohammed Adid, was just biding his time. When the Marines left, Adid declared war on the remaining UN peacekeeping forces. His militia ambushed and slaughtered 24 Pakistani soldiers. In August 1993, we got the call. Elite U.S. Rangers and Delta Force came to Mogadishu, the capital of Somalia. The task was clear. Capture Adid. Our mission was to take 3 weeks. Ocho, these need to have lollipop maps.
जाएंगे, हमस के मकतल में जाएंगे, लहू से गुलशन सजाएंगे, हमस के मकतल में जाएंगे, वो अपना वादा निभाएगा, हम अपना वादा निभाएंगे, जलाएंगे उसे वो शमा हो रोशनी जिससे हर जगह, जलाएंगे उसे वो शमा हो रोशनी जिससे हर जगह, हो रोशनी जिससे हर जगह, हम राह हक बन जाएंगे, हम अपने मकतल में जाएंगे, लहू से गुलशन सजाएंगे, हम अपने मकतल में जाएंगे, वो अपना वादा निभाएगा, हम अपना वादा निभाएंगे, कुफर का तख्ता गिराएंगे, जमी पे इस्लाम लाएंगे, कुफर का तख्ता गिराएंगे, जमी पे इस्लाम लाएंगे, जमी पे इस्लाम लाएंगे, तौहीद है। De fosok, bazd meg. Semmi nem látszik. Abszolút. Hasonlj le! Kurva! Akartam volna ilyen fotót, nem csinálsz rólam. Nem vagyok. Ada bukan